Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 27-anr nae 30 lafkhoer ngar tiqpov par gui ma. Aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Khoerlof-aer daef nar, ngar oekeuv-awr nawmaf-anr yamawr ngae maqaer, nawmaf naeq-aer maqjawr ngae maqaer, nawmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-euq uqtaf, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-euq lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq-euq gharduq laejae duidui-eu garkawv ngar yagaq taef-a. Nawmaf-euq paw maqpyawq-eu tsawrhaq-anr tiqpawf-iq taqguv. Maqguv nar, aqyawfmaf-anr heu nyiq jeq bisiq bimawr taef-a. Bimawr taef-a. Aqyawfmaf yaluf yasaer-ir taef-a. Nawmaf-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq kakhof-eu jeq za-eu nga laer aqyawfmaf yasiq yamawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Kali-euq guiqlanq baqdanae nawmaf aqyawf-anr jannya-eu aqkawq-aq za-euq uqtaf, aqyawf-euq garkawv khaeqnaeq khavnaeq gardaq-eu aqkawq-aq khawf za-euq mae. Nawmaf hawr-eu ngar-aq, tiqjeq-anr taef-aer deuvcae caeluf ma. Deuvcae cae-eu heu jeq-anr dzeurlaf ngae khawf, ngar deuvluf gar nawmaf yamawr nymq-mr khawf, ngar deuvluf-eu garkawv nawmaf yagaq luf mae. Guirdzer Miqyaer dawqkawq dawqsawq ma Miqyaer guiqlanq bif luf. Teumirnae Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer iqnan aqdui gar mr zaqdeuq-anr tafler-eu Jarlif ardeuv tiq hmq pyeuf mae lawq. Teumirnae nyirsawq arzaq lafkhoer ngar aermawf-eu jeq nuinoeq nuidur laer aer-eu gar tafler nae uqdzan lof-aer dzanq taq ma lawq. Nuinoeq nuidur aer-eu jeq-anr iqnan aqdui nuinoeq nuidur-anr baqdanae, nuinoeq nuidur baqdanae iqnan aqdui mr-eu gardeuq pyeufler mae laer heulof-aer jan lafkhoer dawqpaeq lof-aer taq-euq ma lawq. Teumirnae aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr, aqjox lof pyeuf-awq ni, Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tsaqler dzoerler ni can ni gharduq iqnan aqdui-anr yaerdawq bifnaeq taq jeq pyeuf-eu mae lawq. Aqjeq mirnae-euq heulof nga laer aerlef nar, aqdui Kalizaq deuq can garma yawrma-aer shaq-eu artiv, khoernar aqdui can garma yawrma-aer suf-eu artiv-aer khawf par durle-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav can ngae, aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aer ngaejawr, iqnan mirtsaq khoertav-euq uqmyawf heugar aerkeuv taq-euq laqkhaq caer caer laer-euq, laqkhaq caer gar-awq aerkeuv taq-awr, shaqzanq-anr khawf aerkeuv taq-awr, khoernar iqnan aqdui deuvcae cae gar tafler nae jir ni aerkeuv taq-euq dawq pyeuf nga lawq. Gar Jarlif heu lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar nga. Teumirnae nuima tiqsiq taef taq nyani gharduq jir ni par aerkeuv taq nga. Heulof-aer aerkeuv taq-euq lafkhoer ngar yawnymr nymr laer heulof-aer le ma lawq. Yawnymr nymr laer heulof-aer le dav ma. Aqjeq mirnae nar, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqya smr ni iqnan aqdui yawdaef daef daefjeq daefkawv-anr tafler mae. Heudeuq-aq lawr la daefjeq daefkawv-anr tafler mae. Iqnan aqdui daefjeq daefkawv laer aer ngae tiqjawr, arbar ghawqmya pyawq-ar nae iqnan aqdui dzawgeuf yaf-euq ma lawr. Arbar ghawqmya pyawq-ar nae dzawgeuf yaf ma. Dzeurlaf ngae ngar Miqyaer gar mr-eu laer danqbae ngae, ardanqbae ngae, ngaq ha yawshawr jir lafkhoer hawghae lef nar, irpar ghae jir ni maqpyeuf ler-a lawq. Irpar ghae jir ni maqgeur-a. Irpar ghae jir ni maqghae-a. Tsawrhaqzaq bini nae haw ngae tiqjawr, awr laer, zaq khawf nyiq ghaq smr ghaq zaqbanq zaqlanr-aer, yawqha zaqmiqzaq khawf tiqjeq maqmr dzaq nya gar, yawqnan nav Jarlif tiqdar davle jer, yawqnan nav Jarlif dzaw canle jer, khoeruqtaf, or laer-euq aqcawq lawrlo keu jeqjir-aer can nmr khawf maqgar laer lawr. Jaqkaya nawqnawq-aer, khoerba pu-aer nae uqba tavciq ler muiq lafkhoer maqngeur nar maersar muiq lafkhoer keuvni, awq laer teunav nav-aer cancanr-euq aqjeq puqle mawrle gar dur nga teu laer aerlawr laf, heulof-aer lawqhaw lar-eu jeq ni aqdui lafkhoer jav-eu mae. Teunar iqnan aqdui Miqyaer lafkhoer Miqyaer nae aertaq-euq dawq heudawq lafkhoer ngaq nuima lafkhoer aqjox lof-aer noeq-a nga nae aer ngaejawr, aqjox-aer pyeuf khawf Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-eu, geurni yawdaef daef-eu, iqnan aqdui ghawqmya ghaq ghawqmya pov, iqnan aqdui geurni yawdaef daef-eu aer hmq-a, iqnan aqdui tsawrtser-awr nae iqnan aqdui mrpaq ghae jeq jir ni loq nya lawr, iqnan loq nya. Heugar-euq Pirlirpiv sanqbof lafkhoer heugar ghaqkhaer Pawrluv nae iqnan ghaq biftaq-euq dawq heudawq lafkhoer iqnan aqdui hawkhof lef ngae, aryamq heuzaq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv-aq aqyawf iqnan aqdui lof-aer lafnyir paw jawr nae tiqgar maqdoe maqdoe-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq mae-aer garkawv heudeuq bof-eu jir ni maqngeur-a lawq. Aerkhawf ni aqyawf tawq-eu lafkhoer ur-awr nae iqnan Pirlirpiv-eu Kalizaq armaf armur-anr ghaq bif-eu gharduq, aqyawfmaf-anr ghaq tiqtiv dawvlanq nyani gharduq, ngar tawq-anr urnuf khawf ni nuinoeq shaqshaq ngar urnuf-eu maqngeur. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caertavni ngar tawq-eu lafkhoer jawrluf ma de laer aer-eu mae. Teunar, Jarlif heu tsanr par haw ngae, aqjox par mawrlar-eu nga laer aer lef nar, nuinoeq nuima tiqgar tafni laer aerkeuv taq-euq dawq heudawq lafkhoer, iqnan aqdui gar tiqjeq mr-eu laer ghae ngae, nuima maqgmr, nuima maqtaf, maeqbawq maqdzoer, iqnan tiqghaq tiqghaq maqbawq taf maqbawq tsaq maqbawq dzoer nya nar, nuima tiqsiq taer taf aer-eu heu-aq, yawma garmanr kaq-eu jeq pyeuf mae. Khoernar iqnan aqdui Kalizaq deuq jir ni heulof ghae jeq ghawqmyani jav-eu mae. Nawq-eu armur ngaq armaf nawq-eu hawrjeq heujeq laer lawrlaf, iqnan aqdui Kalizaq lafkhoer lawrlaf cawq maqcawq taf nya-eu laer maqsiq lawrlaf-aer lof-aer aer-eu heu-aq, gar dawqpaeq taq nae aer mr yawjeq maqjeq arbar tiq ghaq-a bimawr lar ghaq dovlar nawr ngar laer-eu Yeqsur Kali-euq gar lafkhoer maqbi tserpav ni tiqkawv lof-aer daefdav lef-eu ghaqduq khoertiv-a noeqkeuv nae aer ni lawr. Teumirnae heugar heudeuq-anr yamawr lar aqjeq nga. 28 lafkhoer heugar tiqtsanr aqjeq mawrlar nga nar, nawmaf-euq pyawq maqpyawq-eu tsawrhaq-anr tiqpawf-iq taqguv. Maqguv nar, aqyawfmaf-anr heu nyiq jeq bisiq bimawr taef-a laer aertaq mae. Gar lawr nyiq jeq bisiq bimawr taef-a laer aer-eu dawq heu lafkhoer iqnan aqduimaf yawqnan navluf zmq-eu jan-eu jeq garkawv-a tafler-awr nae, Yeqsur Kali iqnan aqdui-anr kakhof le-eu guiqlanq yawdzanr heugar tafler-awr nae iqnan aqdui ghaq yur nya-eu arpyawq nga laer iqnan lof-aer mawrlar-eu mae lawr. Aqjeq mirnae nar, maqjan-eu deuq-anr aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aqyawfmaf aer-eu khoerdeuq, iqnan Miqyaer jawrpaw maqpyawq-eu, Miqyaer jawrpaw maqanr lar-euq, Miqyaer jawrpaw nuinoeq maqtaf-eu dawqtawvluf-anr aerkeuv taq nga laer ngaq-euq lafkhoer-aq teulof-aer mawrlar nya lawq. Teulof mawr nya maqtaf mirnae, aqjeq nga, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a laer aer-eu mae. Khaeqnaeq khavnaeq taef-a aer-eu khoer-aq, iqnan aqdui-euq mirtsaq khoertav daefluf ngae, khaeqnaeq khavnaeq-eu tiq-anr taef aerkeuv taq maqnga lawq. Iqnan aqdui saflar lafkhoer aqkar nan, Miqyaer mirkhanq lafkhoer lekeuv ngae, aqdui-anr yarkhaq dar ghaqdeuq lawr laf. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-awr, Jarlif-aer nyiq tae nae yaerdawq-anr guiqlanq deuq-aq, panmaeq sanqbof teumaf gui nar Miqyaer nyiq pov tiqpov-eu garkawv aqjox ghae le, iqnan aqdui-anr pannaeq laeq taq gar yamawr-eu mae lawq. Teumirnae iqnan aqdui heu lafkhoer iqnan aqdui aqjeq-anr nga nar, aqyawfmaf yaqkaq taf nar iqnan aqdui Kalizaq deuq lafkhoer marjawv ni, marjawv ni mawrlar taq aqjeq nga. Kakhof-eu guiqlanq yawdzanr laer aertaq-euq dawq tiqdawq-anr mae gar lawq. Kakhof-eu guiqlanq yawdzanr za-eu aqkawq-aq, nawmaf za-euq mae. Iqnan yawqghaq navluf za-eu mae laer par aertaq mae gar. Nawmaf aer ngae tiqjawr iqnan mirtsaq tiqsiq lafkhoer jawrluf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr aerkeuv taq jeq pyeuf nga laer lof-aer mawrlar-eu mae lawq. Nawr ngar yawqghaq navluf iqbax mr-eu zaq maqmr-eu zaq, yawqghaq navluf bi ghoflarni ghaqduq yeq Miqyaer heu aqdui-anr garma pandanr naeq tmq pyeuf nga laer lof-aer ngaq-euq Jarlif heudeuq lafkhoer gui ngae lof-aer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar iqnan aqdui smr jeq tiqjeq-aer iqnan aqdui heugar urlar ngae tiqjeq-aer aqjox aqjeq par yamawr nga laer ngae tiqjawr, deuvcae caeluf-eu heu yawqghaq navluf aqyawf tiqjeq-anr deuvluf ma jeq. Iqnan deuvcae cae laer aer ngae tiqjawr ghaqkhaer Pawrluv aqjeq-anr aerkeuv taq nga nar, iqnan nuimaf guirdeuv nmq heu-aq, mirtsaq khoertav iqnan mawrlar-eu jeq-aer iqnan deuvluf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae nar, uqduq mqnav yawkaq jawr maqmawr lar-eu saqdaq-eu baoq-anr deuvluf mae laer iqnan dawq heulof-aer aerkeuv taq-euq mae lawq. Dawq heulof-aer aerkeuv taq mae nar, Iqnan maqmawr lar gar nya-eu, maqmawr lar nya-eu yawsanr mqdmr mqnav yawkaq jawr-eu yawsanr naeq-aer iqnan aqdui yawqnan navluf guirdov luf-eu, iqnan Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer, Miqyaer-euq gar lafkhoer tafler nae nyiq taeq luf yawqghaq navluf-a, nawr ngar dawqtawvluf-a dar-eu gar tiq hmq pyeuf mae lawr, gar tiq hmq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui heudeuq-anr deuvghaq nyani aqdui aqjeq loq-eu nga laer nar, yaerdawq laer loq-eu mae lawr. Yaerdawq nae iqnan aqdui lavsaqlar jeq-anr, iqnan aqdui-anr lavbanq lar-eu jeq-anr, iqnan aqdui-anr lavcawv lar-eu jeq-anr, iqnan aqdui lafkhoer iqnan yanr nae yawdaef daef-eu aer gar of-anr nya tiqjawr, aqjeq yamawr nga aer nya tiqjawr, yanr nae daef-eu mirtsaq khoertav yanr par ghae jeq ghawqmyani jav-eu mae. Yanr par ghae jeq maqgui jircoer-a lawq. Aerkhawf ni yawqha jawrduq-aer yawqha lawnmr-aq mawrshawr lar dur laer ngar jir ni teulof noeqkeuv ma lawq. Aqjeq mirnae nar, tiqtsanr nar dzaqdzaq dawrdawr baqdanae cawv-ir-eu mae. Tiqtsanr nar jeqgaf jeqka myaq-eu baqdanae cawv-ir mae. Tiqtsanr nar byawq gha mur gha baqdanae cawv-ir-eu mae. Tiqtsanr nar ngaeqdoer aerdoer-eu tiqghaq tirghaq ngaeq haw haw lawr le. Aqkar dawq aqjeq-a dawq ngaeq ngaeq nar arsaq ngaeq keuq nya laer maqsiq, aqgan ngaeq anr nya laer maqsiq lawr laf. Tiqghaq tirghaq tov ngaeq ngaeq-aer dawq pyaer pyaer-eu haeq tov lof ghae-eu baqdanae iqnan Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov-ar nyani ghawqmyani iqnan saqdaq heu aqdui armawr jurjur laer aer-eu jeq-aq lawr laf. Ardanqbae ngae Yeqsur-anr jur ngae ni dzaqdzaq dawrdawr nae jur-euq mae. Ardanqbae dir ardanqbae sanqpaq par of khoer ngae aqdaq aqnyaf jir-a mawr jurjur-euq khawf ni dzaqdzaq dawrdawr nae jur-euq mae. Nymr artiv lafkhoer-aq ni dzaqdzaq dawrdawr pyurshuir myawqganq teudeuq-anr nae iqnan aqdui-anr yawr-awr laf ni iqnan gheu ni aqdui iqnan saqdaq laeqhmq taq mae. Teumirnae saqdaq heu-aq tiqjeq tiqjeq-aer nae iqnan aqdui-anr jurlar mae. Yeqsur-awq ni aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer gaqdui dui-eu aqyawf dawqpae taeq duidui ghaq nae 30 byav nae anqdzaq gar khawf iqnan aqdui yamawr mae lawr. Teumirnae yaerdawq iqnan aqdui lafkhoer toeqmaeq laf-eu dawq heudawq, Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv toeqmaeq heu iqnan aqdui-anr toeqmaeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Lawr, iqnan nawr ngar yawqghaq navluf-anr toeqmaeq-awr, yawqghaq navluf bican ni aqdui iqnan aqdui-anr aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer ngaq-euq lafkhoer nae teulof noeqlar-eu mir-a laer iqnan heulof-aer, teumirnae iqnan aqdui-anr noeqlar-eu iqnan jawrduq tiqtsanr iqnan aqdui hawngae Miqyaer-euq dawq anr-eu hawr-eu maqanr iqnan aqdui heugar siqlar-eu nya lawq. Miqyaer dawq anr-eu khoer maqanr-eu khoer iqnan aqjox ghae nga laer aerlef nar, yaerdawq maqanr-eu nar, mawrjur jur tawv-eu yawr mar awq nya. Yawqha hawmawr mawrdo lafkhoer jir tiqpov nav lawr laf. Nargawr keuvle ngae, shaq-eu zanq keuvle ngae, tiqghaq navnav lawr gardeuq gar dzer deuq beu, aqjox laer paq nga iqnan aqdui beu narlar gawrlar nar beu, Miqyaer dawqpaeq maqtaq lawr le. Miqyaer dawqpaeq maqtaq ni aqjeq-anr dawqpaeq taq nga nar, saqdaq-eu baoq-anr dawqpaeq taq-ir-euq mae. Saqdaq baoq-anr dawqpaeq taq-ir aer khoer-aq, lawr laf iqnan, jaqmawr mawr-ir-eu lor, nyir paq jawrgar ir nae tiqjeq jeq paq bi janr-ir-eu lor, maqngeur nar lawr laf khoer janr saq nae mirsav hawr taef-aer, arnan hawr taef-awr saqlaq nae guiqlanq yabi shar jeq nga laer taef. Heulof lawr laf saqlaq deuq-aq Miqyaer-euq dawq-aq narkhawr paw ov taq-awr nae jeqhuq saqdaq-eu maeqshi iqnan aqdui can nya mae. Teumirnae iqnan aqjeq pyeuf-eu khawf ni, aqjox-aer pyeuf-eu khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer aer-eu dawq heudawq iqnan aqjeq pyeuf mawf pyeuf, iqnan aqjox lof ghae mawf ghae-iq, iqnan daef-eu shir aqjeq laer pyeuflar-euq khawf ni, Yeqsur Kali lafkhoer iqnan aqdui can ghaq nuidzaeq dzae jeq iqnan aqdui lafkhoer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Aqdui lafkhoer arpoeq khavdui dui-eu jeq Miqyaer iqnan aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nuinoeq nuidur, nuinoeq nuidur tiqgar tafni aqdui Miqyaer iqnan aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Mirnan maeqya-eu saqlaq ghawqmya lafkhoer khawf ni ghoer gaq-eu jeq anr mae. Ghoer gaq-eu jeq-aq aryaer huiq mae laer iqnan maeqluf gar iqnan yawqnan navluf iqnan aqdui yagaq mae dawqpaeq taq lawr. Jan noeqtmq ghoer gaq-eu, jan noeqtmq ghoer gaq, jan noeqtmq ghoer gaq laer iqnan aqdui heulof-aer taef-aer aer iqnan aqdui canluf-eu artiv lafkhoer Yeqsur Kali-euq lafkhoer iqnan ghoer gaq-eu jeq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer iqnan noeqtmq jeq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer iqnan jan jeq pyeuf khawf ni, iqnan aqdui mrcawq cancawq, iqnan aqdui heudeuq naeq-aer nuima tiqkawv lof-aer maqtaf, nuima tiqkawv lof-aer maqgmr lar nar, mrpaq-aer ghae jeq maqmr nya-eu ghawqmyani khawf ni ghaq baqlar jeq, shiqshaq ghawrmawr lafkhoer mawrlar jeq lawr laf, lof-aer pyeuflar jeq ghawqmyani javnya nga laer Khoermirnae iqnan aqdui aqjox lof pyeuf khawfni, Miqyaer-euq maeqshi aqdui caw ngae, Miqyaer-euq baoq lafkhoer iqnan aqdui sarjax zif tiq hmq iqnan gar loq mae lawr. Sarjax zif-awr nae iqnan ghoer gaq-eu jeq byan nar, Miqyaer iqnan aqdui-anr yawqjawr navluf nuinoeq nuidur lafkhoer mae-aer daef-eu aryamq lafkhoer guiqlanq bawni mae-aer tiqnan gharduq tiqnan Miqyaer iqnan aqdui-anr laeqhmq lavsav naeqlaf ghaq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui deuvcaer caerluf jeq-aq tiq hmq taef mae. Uqshoe aer yaf lof-aer tiq hmq taef mae. Tiq hmq khoer-aq aqjeq-aq, Saqdaq-eu baoq-anr deuv ghaq nyani aqduq iqnan aqdui laejae lafkhoer deuvluf-eu jeq pyeuf mae. Saqdaq-eu baoq-anr deuv ghaq aer ngae tiqjawr iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir-eu ghaq, Saqdaq-eu baoq-anr iqnan aqdui guirdeuv-ir-eu laer heulof-aer, Miqyaer maqdeuq, guirmaf deuq, Miqyaer-euq guirmaf deuq laer heulof-aer sawr-eu ma lawr. Miqyaer guirmaf deuq laer ngaq lafkhoer lawr nui teulof sawr-eu ma. Iqnan aqdui ghaqzaq khaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq mae-aer pu lafkhoer nuir-awr nae, puzaq deuq zaq deuq-anr maeqluf-eu saqlaq deuq mae. Heu-aq yaermaf, Miqyaer-euq guirmaf, Miqyaer-euq guirzaq pyeuf-awr nae iqnan Saqdaq-eu baoq-anr deuvluf-eu deuq pyeuf-eu ma lawr. Saqdaq-eu baoq-anr deuvluf pyeuf-eu ma. Teunar ghaqkhaer Pawrluv aqjox lof aertaq nga laer nar gar nyiq tiqdawq gar aqjeq aertaq nga laer nar, ngar jawr ngae maqaer, maqjawr ngae maqaer, nuima mrluf gar ngar oe ngae yamawr taef-a. Iqnan mirtsaq khoertav jawrluf ngae iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer gar mr ma laer aer-awr dawqpae taq-awr nae iqnan aqdui jawrluf khawfni garkawv kawv-awr lor mawrlar mae lawr. Tiqnan Yeqsur Kali iqnan aqdui-euq maeqshi oekeuv ngae, heughaq mr-eu heughaq maqmr-eu, heughaq janr-eu heughaq maqjanr, heughaq laejae maqlaejae-eu dawqtawvluf mawrlar ni aqdui lawr laq. Ghaqkhaer Pawrluv nae bof dawq heudawq-anr dawqpae taq-awr nae haw ngae tiqjawr, iqnan Kalizaq, Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr bofnaeq-euq taef-aer maqngeur. Iqnan aqdui-euq ghaqduq jir ni bofnaeq taq-awr nae, aqdui mr-eu ghaqduq, aqdui ir-eu ghaqduq, aqdui laejae laejae-aer can ghaqduq, iqnan aqdui-anr keuvni aerkeuv taq jeq pyeuf nga laer nga. Teulof-aer ghaq yur-eu jeq pyeuf ma lawr. Teulof ghaq yur naeq-awr nae iqnan aqdui ngar lof-aer canluf tiqjeq pyeuf-eu ma. Teumirnae iqnan aqdui yawqghaq navluf khawfni mr paq-aer ghae-eu nga laer, yawqghaq navluf khawfni ir paq-aer ghae-eu nga laer, yawqghaq navluf-anr khavbaev ciqpi taq-euq nga laer heulof-aer-eu ma lawr. Khoerngae-aq, Pirlirpiv-euq Kalizaq armur-anr aerkeuv nga. Aerkhawf nymq-aq, yawqha Kalizaq armur-anr yawqha aerkeuv gar keuvni iqnan aqdui hageuf-awr nae iqnan can ghae nar, aqdui-euq gharduq muiq-eu jeq keuvle-eu nga laer heulof-aer mawrlar mae lawr nmr. Heudeuq lafkhoer heulof-aer iqnan aqdui mawr mae. Khoernar iqnan aqdui garkawv kawv lafkhoer sharnoeq haw ngae, ghaqkhaer Pawrluv teu tawq-aq ur-eu aryamq lafkhoer mircif saqlaq jir nae aer mya lawr. Ngaq khof ur nae-eu maqsiq, khof khof ur nae-eu maqsiq, armyav khof ur nae heudeuq bof maqsiq laer yawduq yawmaf maf laer maqghae nya laer aer-eu mae. Teulof-aer durni iqnan aqdui tawq-aq ur-eu aer-eu jeq-aq, kawq lafkhoer jawr-aq iqnan aqdui lafnyir paw jawr-eu lof-aer maqbyawq-a. Iqnan aqdui tsawrhaq tiq ghaq pyurshuir jav deuq lawr laq. Ngar heu mr nar laeq-ir mae laer, ngar heu mr nar tiqnan-aq, daqnoeq ngaq-anr nyaeflar mae laer siqnya siqnya mr-eu tsawrhaq deuq tawq lafkhoer bi ur-ir sher. Arnavni noeqshaq nga, arnavni ngoer yoer-eu nga, arnavni heugar nae-euq uqcif tiq mir khawf maqyuf bya mawfni iqnan dov-ir mawf-eu mae. Ngamaf pu gardzer jawr-eu tiq ghaq aqjox nga laer aernar, yama-euq juir gaf gar binyaef nga. Binyaef nar, nyaefkeuv-iq nga. Nyaefkeuv-iq nar aqjeq janr nga laer nar, aqyawf-euq cawqdeuq-aq โทรศัพท์ tov nga. Cawq-awr yawkawr kawr ma lar, yawkawr kawr ma lar-awq. Haeq ngaq-anr nyaef taq nya. Uqcif tiq mir khawf maqyuf nanr nya jeq. Yawkawr kawr ma pyur kharjav dawqtawvluf bafle nae-euq zeurdov naeq le sher laer kur-eu mae. Aerkhawf ni, aqyawf ghaqduq armyawvni aryamq gar ya, bala kof siq aerghaqni aryamq gar-ir-euq mae. Maqyurdov nya lawr. Tiqghaq-iq maqyurdov nya. Tiqghaq-iq maqzeur dovnaeq nya. Teumirnae iqnan khoerlof maqzeur dovnaeq nya-eu lof-aer iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf-awr nae iqnan aqdui uqshoe gar aertaq-euq lof-aer, aqyawf nga, aqyawfmaf jeq ngar jawrpaw maqpyawq-eu khoerdeuq-anr taqguv. Khoerdeuq-anr taqguv laer aertaq-a lawr gar lawq. Taqguv aqjeq mirnae aernar, ngar aqyawfmaf-anr nyiq jeq bisiq ma. Nyiq dzaeq bisiq ma laer aertaq mae. Nyiq dzaeq bisiq khoer aqjeq nga tiqjeq-aq, muiqdui dui nga laer mawrlarni, tiqjeq-aq, awr teu-aq, yawdoer lawr nga laer, iqnan yawmuiq-aer yawdoer nga tiqjawr lar laf yawnymr nymr laer aernar iqnan-aq, heulof ya-aer nga. Aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawmuiq jeq khoer aqjeq la? Iqnan aqdui shiqbuir lanma-anr bi ur-ir-eu ghaqduq, iqnan aqdui-anr gheudov naeqlaf khoer-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr taef-aer iqnan aqdui pyeuf nga. Teumirnae Jarlif heu, heu pyawq lafkhoer haw ngae tiqjawr, Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni iqnan aqdui yawdaef daef-eu ghaqpyawq, iqnan aqdui tiqnan aqcuiv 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 povtser povtser iqnan yawduq yawmaf maf laer siqnya larni ghaqduq, yawduq yawmaf maf laer canganr nya larni ghaqduq, yawduq yawmaf maf laer iqnan aqdui irdov nyani ghaqduq, iqnan aqdui laeqhmq lavsav-eu dawv-anr-eu dawvbyan byanlar nae mirsav hawr-eu khar-ir ngae keuvni iqnan aqdui heudeuq juirtaq-eu noeqtaq-eu lawr laf aqkar dawq-aq, juirtaq-eu nuinoeq nuijuir iqnan aqdui heudeuq nae iqnan aqdui yamr nga lawr. Teumirnae iqnan aqdui heu deuvcae cae luf-eu heu-aq, yawqjeq yawq-ar deuvluf maqnya. Deuvcae cae luf ha saqdaq baoq-anr aqjox ghaqler nga. Saqdaq baoq, saqdaq-eu baoq heugar aqjox deuv ghaq paq nga. Uqduq uqnav yawkaq-anr maqmawr lar-eu deuq-anr deuv-eu aqgeu pyawq-awr nae deuv nya paq nga laer iqnan aqdui laejae-awr nae deuv gharduq iqnan aqdui dzawgeuf le jeq pyeuf-eu ma lawr. Teumirnae iqnan garkawv heudeuq-anr ya dzawgeuf le-euq garkawv heudeuq-anr tafler nae iqnan yaja sawr-eu yaja dov-eu heu Miqyaer gharduq nuinoeq tsaq-awr Miqyaer nuima nuikhanr shirni aqdui mrnya ni aqduq laer iqnan aqdui heulof-aer laejae laejae iqnan aqdui heudeuq-anr cantae luf-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Teumirnae nyirsawq heulof-aer ghaq bif ma lawr. Tiq-aq, tiq-aq, aqjox-aer pyeuf-eu khawf, Kali-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqbi smr-ir ni iqnan aqdui yawdaef daef ghae kar-eu. Naqba nyiq-aq, laejae laejae iqnan aqdui le kar-eu. Naqba smr-aq, iqnan deuvcae cae-eu tiq hmq lafkhoer aqdui aqdir deuv ghaq nyani noeqtmq-awr nae iqnan aqdui can-aer kar-eu laer, jawrluf aqyuif nyir yawqghaq navluf heulof-aer cawqgaq-awr nyirsawq aqzaq lafkhoer heumyavni yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer yasawr jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqkaq sogawr, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.